Salut salut bakunzi ba Magagi Burundi, mwaramutse, mwiriwe, bwakeye, bivanye n'aho umwe wese aherereye. Uno munsi rero nagira ngo tujane tube kumwe aho twari tugiye mu gikorwa novuga kiriko kirakorwa muri ino misi, cane cane naco nyene kiganisha ku iterambere, kiri muri ya ntumbero y'imbona kazoza, aho twari tugiye kwandikisha itongo canke amatongo kugira ngo aje mu buryo bugezweho, bishobore korohereza ba nyeneyo na leta mu kuyatunganya canke se mu kuyamenya uburimbi n'ibindi. Ego, nkuko rero mubibona twashitse, twasanze abayandika, twashikiye rimwe kuko twari twazindutse, twari twagiye hakiri kare, nico cari catuzinduye. Ego rero iki gikorwa impamvu nakizanye ngaha, ni igikorwa gishasha kiriko kirakorwa, kitarashika mu mitumba yose novuga y'igihugu canke y'intara zimwe zimwe, nk'aho duherereye mu ntara ya Buhumuza, ikomine ya Butihinda. Kikaba rero kiriko kirabera mu mitumba itatu. Ego rero uyu nawe akaba ari umwe mu mitumba kiriko kiraberako, aho rero twavuze tuti reka natwe ntidusigare inyuma, kumbure dushikeyo, twereke n'abandi bataraza ibikenewe, ibyo baba baritegurira, ibi canke biriya. Rero murabona twari turi kumwe nabo, twari twazindukiye, ariko uko twabikeka siko twabisanze, kuko twari tuzi yuko tugenda bigaca binyaruka tugaca tuvayo, ariko murazi ngo umuntu arapanga, Imana nayo igapanga, kuko ntubuzi ibyo muza guhurirayo. Rero tugishika twabanjije kugira dutunganye ic'uburimbi gikemuke, kubera urumva ntiboryandika hariho uburimbi abakurengereye canke ibitameze neza. Rero no ku bandi murumva yuko ica mbere uburimbi butegezwa kuba bumeze neza, ata mpari zirimwo, kumbure ngo akamugapfa n'uwo musangiye n'ibiki. Rero ngaha twariko turavugana, twariko turereka uyu mudame yambaye ijipo y'umuhondo yuko yari yaraturengereye imetero 3, ariko nawe akaguma nyene agabitanya avyanka. Niho rero aba bari bajejwe kwandika bavuze bati mwe ko hakirimwo amatati, reka tubanze tuje ahandi, muce muba muratera uburimbi, mubanze mukemure ico kibazo. Ego, murabona rero nico gikorwa twaciye tuba turajamwo, tuti kumbure reka tube turabutera buboneka aho baba baraburanduye, aho bwoba bwaravuyemo, kugira ngo baze kuritwandikira ata bintu vy'impari birimwo. Ego, twagize Imana rero twasanze n'umuguzi yari yahatugujije, twamusanze uyu mutama w'ikoti yirabura. Ntivyatugoye rero, kwari ugusubizamwo uburimbi. Urumva abahaguze hirya yaho nta bintu vy'imihazuko vyabayemwo, kiretse karya ka mbere. Umugore yaciye avuga nawe ngo agiye kuzana ikaye, tuca rero turavuga tuti kugira ubu reka tuce tuba turaca uburimbi, abandika nabo amatongo bace baba barayandika, bace baba barandikira abandi, natwe tuce tuba turatunganya ivyo baze kuza twahejeje tugirako. Murumva rero uko twabiziga siko twabisanga, kubera ico caciye kijamwo kica kiradutwara umwanya, ariko n'uwo mwanya ntiwapfuye ubusa, twaciye tuba turatera uburimbi nk'uko nariko ndabivuga. Ego, murabona rero nico twaciye duhereramo. Ego rero iki gikorwa, nariko nabivuga ubwa mbere, ni igikorwa ciza cane gose. Ego, hari hasanzwe hariho igisata ntunganyamatongo kiza kuvyandika, kikakwandikira itongo, kikaricapa ku buryo ukigumana. Sinzi ko batanga titre foncier, sindabizi neza, ariko naco nyene novuga cari bwari uburyo bwiza bwo kugira ngo itongo ryawe ubashe kurigumana ryanditse. Ariko rero aho bitandukaniye n'ibi, kubera nk'irya mbere muraza kubibona, ryo ryari risanzwe ryanditse mu gisata ntunganyamatongo, mugabo twaciye tuvuga tuti reka turyandikishe no mw'uyu mugambi, kubera ko nta mahera basaba, nta bintu vyinshi bikenerwa. Urumva twace tuvuga reka tuce turyandikisha. Kandi rero n'abafise muri ntunganyamatongo nabo nyene murumva yuko utoca wirengagiza, kuko iki gikorwa ubwa mbere, nkurikije uko nabibonye, nico ku buryo bugezweho, ku buhinga novuga bugezweho, kubera murabona, sinzi no muraza kubibona no mu kwandika bakoresha izi mashini nyabwonko canke ama tablettes. Numva ni ubuhinga bugezweho rero bakaricapa. Kandi murazi yuko ariyo ntumbere dutera tujamwo, dutera tuja mu gihugu giteye imbere. Rero urumva mu gihe bijya navyo si bibi byo mu gisata ntunganyamatongo, bakwandikira ku rupapuro bagacapa bakaguhereza. Mugabo urumva ivyo byo kuba binabitse no ku buhinga bwa none ngurukana bumenyi, kandi no kuricapa bikaba bibitswe neza cane gose. Ego rero n'abandi murumva muce muba muri Kazanura no mu yindi mitumba, twumvise bavuga yuko naho nyene bazoshikayo. Ego, aha rero kumbure na nibagiye kuhababwira naho benshi bamenyereye nko mw'Ibambo, iryo zina niryo riri populaire canke ryamamaye gose, ariko aha no ku mutumba wa Ritare, wa Ntaritare. Rero murumva yuko bariko baratera baza nko mu micungararo y'uyu mutumba, naho nyene baba barikazanura cane cane nko mwibi vy'uburimbi, kuba barabushira ku murongo, barabishira ku murongo, abahanye intuze uburimbi bakabikosora. Rero mu nyuma twatevye tura wa mugore aragondoza, turatera uburimbi, ngira mwabibonye ni hajya havuyemo. Rero twaciye tuguma tubandanya itongo ryose turaritera uburimbi, ari bwagize bwumye turasubiriza n'amabuye canke n'iminyari. Ego rero Ntaretare ni umutumba uriko amabuye menshi menshi cane gose cane gose, ariko harimo n'ibiyaya. Aho twari turi murabona haregereye ikiyaya canke umwonga. Murabona hariho view nziza, urashobora kuruhukira n'amazi ariyo. Ego rero abariko barandika twavuye tuca tuja kubaraba, kuko twari duhejeje kugira natwe baze kutugirira. Twaciye rero tubarindira umwanya utari mutoya, baje baza, ca turabandanya. Ego rero ni igikorwa novuga kidatwara umwanya muniniya gose, kubera muri make ibintu biba bikenewe ni izo mbibe bisaba ube watunganije, hanyuma imbere haca haja umwe akaza aragenda yerekeza uwugize uwufise tablette canke se novuga imashini. Murabona ngaha kwi video, murabona uriya yarari imbere n'uwari inyuma yiwe. Uwari inyuma yiwe no kuvuga ahantu hari akabibe aca ahagarara, agaca ayemeza aha hantu hose, agenda akata yemeza, yemeza, yemeza. Hanyuma rero mwahejeje inkikuro yose y'itongo, rigaca aricapa mu nyuma. Ego, hari ama fiches rero, nuko bitakunze ko ndayashira mu ino video. Hari ama fiches bisaba ko wuzuriza, ukandikamo nyene itongo, ukandikamo nimba ata matati ririmwo, umwirondoro wawe, igihe wariguze. Ivyo rero sinzi ngira nibija kuboneka turaza gukora iyindi video tubibereke, kugira ngo kumbure aho bizoteba bigashika namwe muzobe mwiteguye. Yego, twabandanije rero, bariko baradupimira kubera nta kindi cari gisigaye, turabandanya. Baratwandikira rero amatongo abiri. Rero harimo rimwe iriryo ngaha n'irindi ritoya ryari hirya mu bubamfu. Ego rero igikorwa ciza cane gose. Uwuyandika ntitwashoboye kugiranira ikiganiro kubw'umwanya, ariko twavuganye aratubwira bike kuri ivyo. Ahantu bavuze yuko habanje guca drone hejuru kugira ngo ibanze novuga ihashire muri système, hanyuma rero baca babaha aya mashini, aya ma ordinateur canke tablette. Urumva baca baza barakurikiza aho iyo drone yafotoye hategerezwa kuzokorwa. Rero n'umugambi utewe inkunga na PNID. PNID ndibaza murayizi. Rero niyo itewe inkunga nayo, ikaba rero ari ukugira ngo ifashe mw'uyu mugambi wo gushira amatongo kuyandikisha. Rero ibi bikaba bizofasha cane gose, dukurikije uko yabitubwiye. Bikaba bizofasha kuko ngo bizofasha no nk'abasanzwe baja gutora ingurane, murazi yuko basaba ingwate. Rero bizosaba yuko utanze iyi ina PNUD hari ibice izobarihira vyo kuriha. Murazi ko ingwate uyifashe uyirihana n'inyungu. Rero murumva ni ikintu ciza cane gose, n'umugambi utokwirengagiza kuwukora canke se ukigira sindabibazo. Rero ngira nitwaja kuronka kandi kanya, kumbure tuzotelefona uwubikora canke turondera amakuru ahagije yo kubashikiriza. Nuko rero vyagenze. Ciao ciao, Imana ibarinde, naho ubutaha.